Om Swastiastu, salam rahayu, semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keselamatan. Berjumpa kembali dengan Lenga Wangi, Burat Wangi, LWBW Production. Mempersembahkan kali ini ngwacén aksara Bali. Dalam pembahasan kali ini, kita akan ngwacén atau membaca satua Bali atau cerita Bali dengan menggunakan aksara Bali. Menulis aksara Bali semakin lancar apabila kita sertai dengan membaca aksara Bali. Di samping itu, cerita atau satua Bali memberikan pesan-pesan yang sangat berguna dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kali ini satua Bali itu berjudul I Julit Ajaka I Cubek. Dalam satua atau cerita ini memberikan pesan atau petuah bahwa kita harus berhati-hati dalam berteman. Nah, untuk itu, mari kita memulai untuk membacanya. Baiklah, kita akan memulai dengan membaca satua Bali lagi untuk lebih memperlancar kita di dalam, apa namanya, membaca dan mengenal aksara Bali itu. Lebih lancar kita kalau selalu menulis, dan sekarang kita akan belajar membaca. Ini ada satua Bali dengan judul I, ini aksara E, bersuara I, I Julit. Nah, sampai di sini I Julit. T-nya ini karena mendapat gantungan E lagi, maka dia masuara et. I Julit. Ajaka, ajaka, I Cubek, I Cubek. Jadi judulnya adalah I Julit Ajaka I Cubek. Ada katuturan sesapa. Ada katuturan satua anak, anak matim, ada gempelan pe, matim, matimpal, matimpal, saling kasih, madan I Julit ajaka I Cubek. Ini ada adeg-adeg, berarti dia ketegul masuara I Cubek. Kacrita, kacrita, ini langsung dia ada gantungan re, kacrita, kacrita yang, di bawahnya yang, ini ya, yang, jani méméné I Julit dadi dagang. Méméné I Julit dadi dagang, koma, ané yadepa, yadepa, ini ya, sepatutnya adepa, ini aksara E ya kalau dicari sebenarnya, tapi kita baca sesuai dengan bacaannya, ané yadepa tuah tipat tekéning jaja, titik. Sedek dina anu, sedek dina anu, wai anua, sedek dina anua, sampai di sini, I Cubek, ma gantungan ma, malali kemu, Ka umahné I Julit, I Julit. Lan, lantas, lantas, ajaka, ajaka dahadua, gitu, dahadua, ajaka dadua, gitu, sepatutnya ini enggak ada e. Kita baca aja, ajaka dahadua saling, ini ada cecek, saling matakon. Ada gadeg, titik. Julit, Julit, ada gadeg. Akuda, akuda, akuda tumana, tumana, tumana nga, ya, berarti tumananga tipat tekéning méméné kalahina madagang. Titik. Lantas sautina tekéning I Julit. Tumananga tipat tuah, tuah abesik, ada gadeg, titik. Sawiréh seduk, koma, sawiréh seduk, I Cubék lantas ga. Nah, ini ga. Sepatutnya nga, ngajak gitu, ngajakin, gajakin jadinya karena ini gantungan ge, gajakin I Julit, I Julit. Nah, ini lagi gedum. Sepatutnya ngedum, gedum tipaté ento, ento ngajak dadua paduman asibak. Titik. Gelisang satua énggal, ya, gelisang satua énggal, kacaritayang jani méméné suba teka uli peken. Ada gadeg, titik. Julit, Julit, ada gadeg, koma, suba tawang tipaté suba lakar daar. Titik. Suba, suba mé, koma, suba daar icang ngajak timpalé. Ini ada taleng di sini, jadi timpe, jadinya timpélé, gitu. Timpalé ané mamadan I Cubék. Kéto I Julit ngautin, nah, ngautin seharusnya nyautin gitu, gantungannya di sini ngautin munyin méméné. Buin, buin maniné, koma, kacaritayang masih méméné ngalahin I Cubék. Nah, madagang. Di sini kan seharusnya I Julit, bukan I Cubék. Kacaritayang masih méméné ngalahin I Cubék madagang. Seharusnya I Julit madagang. Méméné mabesen apanga I Cubék, I Julit gitu. I Cubék ngijeng jumah. Titik. Ngijeng jumah. Tusing baanga kija-kija maplalianan tur suba katumanan tipat duang bungkul lan jaja. Titik. Lan, nah, di sini kan gantungan aksara na kagentos, kaganti antuk dengan aksara nya, karena ada gantungan ja. Lan jaja, titik. Nah, suba kéto, koma, kacritayang jani I Cubék. Nah, di sini kan sekarang I Cubék lagi. Di sini seharusnya I Julit. I Julit madagang gitu. Kalihan I Julit madagang, enggak I Cubék. Nah, sekarang kacritayang jani I Cubék buin malali ka umahné I Julit. Ada gadeg, titik. Julit, Julit, ada gadeg, koma, akuda tumananga tipat tekéning, ini angka 8, tidak juga, salah, tekéning méméné, di sini salah, tekéning méméné, koma, sautina tekén I Julit, ada gadeg, dadua jani tumananga tipat, ada gadeg, koma, kayang jaja masih tumananga kéto I Julit nyautin, ada gadeg, koma, ada gadeg, titik. Nah, yan suba kéto, yan suba kéto, koma, jalan daar bareng, bareng, di sini gantungan eng-nya, bareng, bareng, bareng. Nah, di sini rerepa, kemudian aksara nga, gantungan aksara ba, bareng, bareng. Nah, ini yang benar tuh. Nulis bareng-bareng bukan pakai cecek, ya. Bareng, bareng. Terakhir baru cecek. Di sini ada gantungannya kan, ba, bareng. Ya, bareng, titik. Buin maniné, buin kacritayang I Julit kalahina madagang tekén méméné lan suba katumanang tipat petang, nah, tipat petang bungkul, bungkul lan tumananga jaja, titik. Patuh cara dibi puané, koma, puané, koma, Cubék teka malali ka umahné I Julit lan ngidih tipat ngajak jaja, jajané ané tumananga tekén méméné I Julit. Ada gadeg, titik. Nah, ané jani kacritayang méméné I. Nah, méméné I. I Julit suba teka uli peken. Lan. Peken, kan peken. Lan nanang, gitu. Nanéng, lan, gantungan na, nanéng, ni ada taléng, ada na, ada cecek, nanéng panakné. I Julit suba teka uli peken lan nanéng panakné. Gantungan na, koma, Julit, Julit. Men, ada pepet, men suba lakar daar tipaté ané patpat lan jaja ané tumanang tuni, koma, Julit-julit men suba lakar daar tipaté ané pat-pat lan jaja ané tumanang tuni, koma, suba lakar daar bareng-bareng ngajak cubék, ngajak cubék kéto I Julit, I Julit nyautin patakon méméné. Titik. Buin maniné, koma, buin I Julit kalahina madagang tekén méméné lan tumananga tipat nem bungkul. Adeg-adeg titik. Sawiréh suba tengai, koma, énggal méméné majalan ka peken. Adeg-adeg titik. Gelisin satua énggal teka lantas, lantasi, di sini lantas ada gantungan e, gitu, harusnya ada gantungan e, biar masuara i, lantasi gitu jadinya. Lantas I Cubék ka umahné I Julit, adeg-adeg titik. Julit-julit, adeg-adeg koma. Akuda tumananga tipat tekén méméné, koma, kéto I Cubék matakon, adeg-adeg titik. Nén nenem bungkul, nenem bungkul tumananga tipat tekén méméné, titik. Lan, lantas, lagi ada gantungan e di sini. Lantas I Cubék, ada gantungan e ya, ingat ini. I Cubék ngajakin. Nah, di sini ada angka 9. Ini tidak ada. Ngajakin I Julit madaar lan ngedum tipaté ento ngajak dadua, titik. Sawiréh tusing ada goh, goh ini gohné, goh nasiné, nasiné. Sawiréh tusing ada goh nasi nagonan, nagonan naar, nagona naar tipaté ento. Seharusnya goh nasi anggon naar tipaté ento, gitu seharusnya. Nagona naar tipaté ento, gitu jadinya kalau kita membaca sesuai dengan bacaannya. Ini goh, nasi, nagona nahar tipaté ento, koma, I Cubék ngajakin I Julit ngaé jukut. Adeg-adeg titik. I Cubék nundén I Julit nungguang payuk lan ngendihang api lakar ngaé jukut. Adeg-adeg titik. Nanging lacur nasibné I Julit ngemasin mati, ngemasin mati sawiréh disubané, seharusnya bukan gempelan pe, api, tetap ini pe, apiné, disubané apiné gedé, Magegéson I Cubék, ninting I Julit, I Julit tur celep, celem, celem gitu ini, celem. Aksara ca, gantungan la, ada pepet, celem, pungina ka tengah payuk, payuké né misi, payuké né misi yéh ngrodok ento. Nah, pragat, pragat suba jani satua I Julit ajaka I Cubék. I Cubék amonto. Pandai-pandailah dalam berteman, jangan terlalu baik dan jangan jahat kepada teman. Karena salah memilih teman, kita bisa akan celaka, bahkan bisa terbunuh. Seperti dalam cerita ini, I Julit dimasukkan ke dalam air yang mendidih oleh I Cubék. Mungkin seperti itulah yang bisa kita ambil hikmah ataupun pesan daripada cerita atau satua Bali ini. Mungkin teman-teman bisa juga mengambil hikmahnya yang lain. Nah, demikianlah pembahasan kita kali ini. Semoga bermanfaat. Mari kita lestarikan budaya kita. Mohon like, subscribe, share, dan komentarnya demi perkembangan kita bersama di dalam mengajegkan budaya, khususnya adalah budaya Bali dengan aksara Bali. Nah, sampai di sini dulu kita akhiri pembahasan kita kali ini dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.